Tēnā koutou e hoa mā, ko Tango ahau, ā, ko Piri tēnei. Kia ora! Kei te aha tātou i tēnei rā? E Piri, i tēnei rā kei te ako tātou ki te tango. Ka rawe! Whakaaturia mai e Tango. E waru ngā porotiti. Ka tangohia ngā porotiti e toru mai te huinga. Ka tahi, ka rua, ka toru. E hia ngā porotiti i te huinga e toe ana ināianei? Ka tahi, ka rua, ka toru, ka whā, ka rima. E rima ngā porotiti e toe ana. Ka tika tāu, ināianei, māhau ngā porotiti e whā e tango mai i tēnei huinga porotiti e whitu. Āe, ka tahi, ka rua, ka toru, ka whā. Kua tangohia ngā porotiti e whā. Ināianei ka tatauria ngā porotiti e toe ana. Āe, ka tahi, ka rua, ka toru, e toru ngā porotiti e toe ana. Ka tika anō e hoa, tino kino te pai. Tihei karetao. Tihei pāngarau.